Ok. Mbuo baaux nzung nyei mienh mbuo faaux daaih orqc, baaux diuh i diuh nzung. 5 minutes. Cảm ơn, cảm ơn, cảm ơn Chúa. Ok. Dangh mbuo faaux daaih mbuo aengx mbenc yietc i diuh nzung orqc, Ziouv duqv gapv jienv mbuo caux oix zuqc goiv meih nyei loz-eix orqc, i diuh mbuo aengx baaux. Ziouv duqv gapv jienv mbuo, Ziouv duqv gapv jienv mbuo caux wuov oix zuqc goiv meih nyei loz-eix orqc. Hello. Hello, หนึ่ง สอง. Ziangh hoc mv gaengh nangc taux, mv baac mbuo zueiz jienv orqc, mbuo zueiz jienv. Liuz aav dangh mbuo jiez gorn deix nyungc baav ndaangc orqc, mbuo jiez gorn nyungc baav ndaangc. Ready? Are we ready? Are we ready? Yeah. Hello, หนึ่ง สอง. Dorh jienv mbuo baaux diuh baav siang-nzung, dongh mbuo mv nangc gaengh guenx nyei nzung orqc, mv nangc gaengh guenx nyei nzung. Ziouv duqv gapv jienv mbuo wuov diuh mbuo haih baaux nyei fai? Ziouv duqv gapv jienv mbuo, mbuo haih baaux nyei fai? Ih hnoi Ziouv duqv dorh mbuo daaih gapv jienv doic. Haiz nyei orqc? Haiz nyei, ok. Liuz Ziouv, Liuz oix zuqc goiv meih nyei loz-eix hnamv daaih mv diuh mbuo yaac haiz nyei. Mv diuh yaac mbuo yaac haiz nyei. Worship to haaix diuh dongh siang nyei lorqc, haaix diuh benx siang nyei. Tin-Hungh zeix maaih cai-doix. Tin-Hungh zeix maaih. Dongh nyei aac, wuov oix, yie mbuo mv gaengh, wuov dongh a'jang gorngv wuov deix yie zuqc mv gaengh longc nyei mv baac mv gaengh, mv baac yie hitv oix tov dorc nyei mingh koi worship to wuov, worship to wuov yie mbuo oix dorh ninh mbuo hoqc diuh nzung. Tin-Hungh zeix maaih cai-doix wuov orqc. Tin-Hungh zeix maaih cai-doix. Yiem worship to number 3 wuov. Worship to number 3 wuov orqc. Liuz yie mbuo oix gorngv duqv nor, yie hitv faaux yie mbuo nqa'haav liuz yie mbuo oix dorh ninh mbuo. Ok, laengz zingh. Ok, ok, hnangv nor mbuo zueiz baaux mv diuh liuz dangh dorh ninh mbuo caux jienv mbuo baaux orqc. Nor mv diuh yaac benx cai-doix nyei nzung, lengc lengc jeiv nyei daaih siang deix weic mbuo nor mbuo ziangh hoc mv gaengh jiez gorn, mv baac mbuo longc diqv dien ziangh hoc baaux muangx liuz dangh hoqc liuz dangh hmuangx mbuo yaac aengx maaih qangx duqv longc deix nzung buoqc zaangc orqc. baaux yietc nzunc oc, caux jienv baaux yietc nzunc. Ok, one. Nyanc duqv nzung haic, ga'sie nzung haic, baaux nzung cuotv haic yie naaic. Lorz duqv auv nqox se Ziouv nyei fuqv. O, nyungc nyei fuqv nor gengh longx jiex nyei fuqv dongh bun meih caux yie duqv daaih mbuox meih auv gaax. Gan yie gorngv, lorz duqv meih zoux nyei auv, naaic se Ziouv nyei fuqv. Maaih dauh gorngv, ndongc naaic nyei laeh. Mv gan jienv gorngv naaiv, hiuv muangx yie mbuo bun bieqc gen oc. Yie haiz lorz lorz, lorz duqv meih zoux nyei auv. Lorz duqv meih zoux nyei auv. Gan jienv gorngv, gan jienv gorngv, lorz duqv meih zoux nyei auv. Naaiv se Ziouv nyei fuqv. Oix zueiz jienv gorngv nangc cuotv, souv jiez sin, souv jiez sin. Huin, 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 mingh mangc jienv, mangc jienv auv. Lorz duqv meih zoux auv. Naaiv se Ziouv nyei fuqv. Qam dangh, qam dangh, qam dangh, qam dangh. Nyei lorqc, qam ganh nyei auv. Hnangv naaic nor, ok. Zueiz njiec oc, zueiz njiec. Mv gaengh, mv gaengh jangx oc, mbuo se yiem jienv nyei aqv. Zueiz njiec duqv oc, zueiz njiec duqv. Norm ziangh hoc hnamv daaih mbuo nyanc beuv, ga'sie zungx, zungx nyei fai? Ga'sie zungx norm m'zing ndopv yietc bau aqv, zeiz nyei haah? Ga'sie zungx norm m'zing ndopv yietv zueiz, ndaanh oc, mv zeiz mauh. Yietv zueiz njiec norm m'zing, m'zing ndopv ndaanh. Fin-saeng yietv mangc, yietv zueiz njiec. Hnangv naaiv nor, meih nyei gorngv auv hnangv nor nor, nqox gunv nqox, mv zeiz nqox, nqox nietv, nietv, nietv oc, nqox naaic daaih, daaih mv gorngv joux waac maiv lorqc, nqox naaic. Ok, nietv nor mi'aqv. Se gorngv zueiz jienv ga'hlen auv nyei auv, mv zeiz lorqc. Se gorngv aengx hnangv nor, se gorngv auv njormh, auv njormh daaih nqanv nor hnangv nor, coqv aqv oc. Mv baac gorngv nqox njormh njormh daaih nqanv nor, mangc jangx ninh hmien baeqc yietv ba'zangv oc. Guaix gorngv janx horpc mv dungx guaix. Gorngv ninh njormh mv baac mingh hnangv nor, o, hnangv nor ninh ziouc nzang aqv. Ok aqv. Mbuo gaengh nangc nzang, zorqv mbuo jiuv yietc norm a'njaaux, jiuv yietc norm a'njaaux. Wuov haaix dauh wuov maaih jienv wuov nzung yiem ndau, CD yiem ndau, aav dangh duqv jai nyei haah? Jai haih ndaix nyei orqc? Ngongh haih ndaix nyei orqc? Haih, ok. Haaix nyungc haih ndaix nor mbaix buoz i nzunc. Haaix nyungc haih ndaix nor maiv dungx mbaix buoz oc. Mbaix buoz nor domh sic ziouc cuotv wuov zanc aqv oc. Mbaix nor mbuo ziouc duqv cuotv naaiv, auv caux nqox ziouc cuotv naaiv aqv. Hnangv nor zuqc zoux longx orv. Se mbaix gaax, haaix nyungc haih ndaix nor mbaix buoz i nzunc. Haaix nyungc mv haih ndaix nor cin-maanc mv dungx mbaix oc. Bienh haih ndaix nyei fai? Bienh haih ndaix nyei fai? Aa loc norm bienh mv haih ndaix lorqc, mv baac hnoi nzaeng jaax nor bienh mv haih ndaix nyei oc. Fan-ziu bun yaac haih ndaix nyei oc. Oc, mv bung hiuv duqv fan-ziu bun oc. Mv bung maiv fan-ziu bun. Ok aqv. Gorngv haaix nyungc haih ndaix nor mbaix buoz i nzunc, nyungc mv haih ndaix nor mv dungx mbaix buoz aqv. Se mbaix buoz yietc nzunc, mbaix buoz yietc nzunc, i nzunc, o, yietc nzunc, mbaix buoz i nzunc, i nzunc. Ok, se gorngv jai ndaix, jai ndaix, aapv ndaix, mbaix, nungx mbaix maaih deix haaix dauh mv mbaix, mv mbaix daaih heuc cuotv naaiv oc. Jai ndaix, aapv ndaix, dungz ndaix. Haiz nyei oc, haiz nyei oc, haiz nyei oc. Haa? Janx-zei guoqv nyei dungz haih ndaix nyei. O, hitv deix yie oix faaux mingh mangc gaax. Mbuo oix mingh nyei, oix mingh mangc nyei haah? O, oix nyei nor. Oix mingh mangc. Seix nzunc norm nzunc haaix dauh dorngc naaiv gengh jien zorqv cuotv ndaangc aqv oc. Auv yaac zuqc cuotv, nqox yaac zuqc cuotv aqv oc. Jai ndaix, aapv ndaix, jai ndaix, aapv ndaix, jai ndaix, aapv ndaix, sou bang ndaix, ngongh ndaix. Maiv dauh ndaix haah? Maiv dauh mbaix haah? Mangc gaax, gorngv ga'hlen mienh ndaix nor mbuo gunv nuqv, mv dungx maaih nyei. O, mv nzunc kaav laaix nzunc, mv nzunc aengx bun nzunc wuov mbuo jaiv sin. Mv nzunc gengh zien dorngc nor gengh zien zorqv oc. Haaix dauh dorngc nor, mbuox mbuo oc, mbuox oc. Ok, mbenc jienv buoz oc. Ok. Juv ndaix. Mbaix nyei. Mbaix ken nyei auv daaih naaiv. Aiv, aiv. Maiv yaac. Ih hnoi mbuo juangc guanh mv baac mbuo mv benx wuov, mv benx doic oc. Ih hnoi mbuo benx win-wangv. O, dorh jienv daaih naaiv, haiz maiv? O, faaux naaiv oc, faaux naaiv oc. Faaux naaiv oc, aengx maaih haaix dauh? Maaih aqv. Yaac jangx gorngv Janx-Zei Guoqv nyei dungz ndaix, ih zanc Meiv Guoqv nyei ngongh ndaix aqv. Juv, juv ndaix. O, juv gengh zien haih ndaix nyei, nduqc dauh dapv jienv cingx ndaix naaic gengh ndaix nyei oc. Nor, ih hnoi mbuo ndaix huaav buatc caux jienv ndaix ni. Nor, ih huaav caux jienv ndaix mv baac mv bung naaic ninh mbuo nyanc oc, juv naaic. Ok, Janx-Zei Guoqv maaih yietc dauh. Hnangv nor, aengx tov yietc nzunc oix doix i doix Janx-Zei Guoqv nyei mienh aqv. Jai ndaix, aapv ndaix, gaengh nqungv ndaix, sou bang ndaix, muoz-ngaeh ndaix, jai ndaix, aapv ndaix, dungz ndaix. Maaih haac, maaih haac. Guai haic. Wuov, zinh hnamv jienv laaic duqv gorngv haaix dauh mbaix dorngc nor, yie oix bun Ging-Sou nor, mv baac mbuo mbaix mv dorngc nor, mv bun loh, siou aqv, siou aqv oc, siou aqv. Ok, hnangv nor, oix bun ninh mbuo i dauh hinc hnamv bun jaax, hinc hnamv bun jaax. Hnangv nor hinc hnamv bun meih nyei sieqv dorn yaac duqv nyei, gorngv waac yaac duqv nyei. Yie, mbuo zipv duqv naaiv, weic zuqc yie mbuo guenx yiem biauv naaiv, mingh taux biauv naaiv, oix zuqc buatc naaiv, oix zuqc camv dangh. Maiv mbuo maiv dangh ninh mbuo. Ok, laengz zingh oc. Weic se maaih mbuo camv fai naaiv mbuo mv zoux dorngc mv duqv camv ni. Baaix naaiv kamv bui bui gaax. Ok. Aa, daaih ih laengz zoux dorngc aqv lorqc. Ok, aa, nor mbuo laengz zingh ninh oc, bun mbuo daauh ndorm duqv maaih qangx duqv jiez gorn oc, wuic duqv juangc jienv buoqc zaangc, duqv juangc jienv hoqc. Yiem ih aanx aa dangv mbuo jiez gorn mbuo mbenc jienv mbuo hnyouv longc i diuc nzung oc, weic mbenc mbuo hnyouv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh liuz dangv mbuo borqv jienv hoqc da'nyeic nzunc, da'nyeic norm hoc-dauh. Borqv jienv hoqc da'nyeic norm hoc-dauh taux 2 mong faah ziepc liuz, mbuo hitv 15 liuz mbuo bun nqoi doic m'jangc m'sieqv hoqc oc, ei jienv hoc-dauh m'jangc caux m'sieqv. Aa dangv ninh mbuo geh naaiv daaih liuz aqv, bun m'jangc nyei naaiv, m'sieqv nyei naaiv oc, mbuo m'jangc dorn oix zuqc wuov yiem huaav maengx bung. Ok, nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo juangc jienv aengx buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh i diuh nzung mbenc mbuo hnyouv. Da'yietv diuh se Ziouv duqv gapv jienv mbuo. Ziouv duqv gapv jienv mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh duqv gapv jienv mbuo i dauh benx i hmuangv oc. Ih hnoi Ziouv duqv dorh mbuo daaih gapv jienv doic. ceix wuonv nyei gorn-ndoqv se oix zuqc jiez gorn yiem ndau, beiv taux mbuo gomv biauv. Gomv biauv fai gomv nyungc-nyungc mbuo oix zuqc maaih gorn-ndoqv. Gorn-ndoqv se beiv taux hnangv ndau. Mingh aac, tengx yie zatv gaax. Zatv yietc norm oc. Ninh mv mingh. Yie dorh mbuo mangc taux qorng zeiv. Mbuo nyei qorng zeiv se yietc norm biauv-qorng nor, ninh oix zuqc maaih ndau. Liuz aqv, ninh oix zuqc maaih qorng, oix zuqc maaih ndo wuov nyei njongc, oix zuqc maaih nguaaz, liuz aqv, maaih biauv-hlen. Mv nzunc naaiv mbuo mangc taux ndau, mangc taux ndau liuz jiex mingh yie aengx dorh mbuo mangc ndo wuov nyei njang hnoi mbuo aengx mangc da'nyeic norm, aengx mangc da'faam, da'feix, nqa'haav laai wuov hnoi nor mbuo mangc da'hmz taux da'luoqc. Nor yie aav naaiv mbuo daauh norm mbuo juangc jienv mangc se qorng zeiv. Qorng zeiv se beiv taux, ndau se beiv taux sienx fim. Ndau se beiv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv. Nyungc-nyungc ninh maaih ndo wuov gorn-ndoqv nyei, hnangv mbuo duqv mangc deix. Se gorngv gorn-ndoqv hei, mv gunv mbuo gomv faaux ndongc haaix nzueic, ninh zungv mv haih duqv wuonv lauh. Ninh daaih haih mbaang aqv, haih waaic aqv. Norm ga'naaiv ninh oix zoux gong yaac zoux gong, mv zoux gong ninh yaac mv zoux. Aengx zatv oc. Ndo wuov nyei com jiu tong nyei jauv ninh maiv nangc doix-diuc oc. Naaiv ninh maaih ziex nyungc nyei gorn-ndoqv, maaih deix zoux daaih liangv nyei, maaih deix se gorngv ndau juiz nor oix zuqc zoux gorn-ndoqv ninh njiec ndo nyei, oix zuqc zoux jienv njongc yaac ndo wuov wuonv nyei ndo nyei. Mouz nyungc oix zuqc maaih gorn-ndoqv. Tin-Hungh benx mbuo maaih yietc nyeic haic nyei gorn-ndoqv. Hnangv a'ndorm yie ziux fangx bun mbuo mangc nor, Tin-Hungh se mv zeiz la'guaih ndo wuov nyei, la'guaih hnangv ndo wuov fu'jueiv nyienz a'nziaauc nor, mbuo fu'jueiv nyienz a'nziaauc, mbenc wuov nyungc mbenc wuov nyungc nyei, mv maaih yietc nyeic. Mv baac Tin-Hungh gengh benx maaih yietc nyeic haic. Ninh mbenc nyei nyungc-nyungc maaih ndo wuov nyei mouz zeiv bun mbuo. Mouz nyungc oix zuqc maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, yaac oix zuqc maaih wuonv nyei qorng zeiv. Sienx fim yiem dorng jaa nyei jauv caux hmuangv doic se benx da'yietv nyungc longc jienv haic nyei gorn-ndoqv bun taux mouz norm jaa caux mouz norm hmuangv doic. Sienx fim nyei gorn-ndoqv benx longc jienv jiex bun taux mbuo. Yiem yie duqv caux ziex doix mienh, ninh mbuo dorng jaa daaih, maaih deix dorng jaa siang, dorng jaa daaih mv gaengh nangc lauh, maaih deix dorng jaa lauh 10 lengh, 20, 40, 50 lengh hnyangx. Liuz se gorngv i hmuangv maaih la'nyauv nyei sic, maaih fin-saeng fin-saengx nyei jauv, oix zuqc daaih buangh yie, fai ndo wuov yie mingh buangh ninh mbuo nor, yie oix zuqc zaah mangc gaax ninh mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv naaic yiem haaix. Se gorngv sienx fim nyei gorn-ndoqv mv doix-diuc nor, mv gunv yiem ga'nyiec beih mbuo maaih ziex nyungc horpc doic, gorngv waac horpc doic, ndo wuov nyei maaih longc nyei jauv, oix duqv zuqc nyei jauv, maaih ziex nyungc horpc doic. Mv baac sienx fim nyei gorn-ndoqv pien, sienx fim nyei gorn-ndoqv mv doix nor, la'nyauv. La'nyauv, za'gengh la'nyauv camv. Weic zuqc sienx fim nyei gorn-ndoqv se beiv taux dongh wuov mbuo buoz nanv zuqc, m'zing haih mangc, mangc mv buatc, mv baac benx lingh wuonh nyei gong. Lingh wuonh nyei gong mbuo mv haih nanv zuqc. Mbuo oix zuqc ndo wuov nyei dongh doix sienx fim wuov deix, sienx doix wuov deix nor, corc zeiz maaih la'nyauv nyei mv baac gauh zoqc. Se gorngv nqox ganh, nqox sienx auv mv sienx, mv gunv ninh mbuo zoux duqv ziex nyungc longx gau, mv baac nqox sienx auv mv sienx, mbuo hiuv duqv gorngv ndongc haaix yaac maaih sic. Camv deix zoqc deix ndongc haaix yaac maaih sic. Sienx fim mv doix naaic la'nyauv taux ziex nyungc ndorm muonz mbuo nyei ziangh maengc. Sienx fim se benx hnyouv qaqv, maaih lamh hnamv nyei dorngx caux yietc nyeic, bun taux, caux yietc nyeic taux mbuo horpc zuqc ziangh nyei maengc caux zoux nyei sic hnangv haaix nor. Sienx fim dorh mbuo dingc hnyouv. Sienx fim dorh mbuo zoux nyei gong. Meih mbuo sienx gorngv norm wuic maaih nyungc baqv longx fai maaih camv nyungc longx, meih mbuo cingx daaih daaih. Se gorngv meih mbuo mv sienx gorngv maaih haaix nyungc maaih jaax-zinh bun mbuo maaih haaix nyungc longx nor, meih mbuo gengh mv haih njiec mv duqv buonv daaih. Yie a'jang buangh deix mienh muoz doic haiz hnyouv mun nyei, weic zuqc ninh mbuo yiem naaiv mv baac yiem biauv maaih dauh youz nor, ninh nyei ong-daa ndau wuov ndortv mi'aqv. Ninh nyei ong-daa ndortv mi'aqv. Oix zuqc dingc aqv, mv norm ziangh hoc dingc mangc gaax nzuonx mingh liuc leiz ong-daa nyei sei fai yiem njiec kauv hoqc nyei jauv. Gengh mv zeiz hungh hec, ninh caux yie gorngv waac zungv gorngv mv cuotv wuom-mueic liouc jienv. Yie haiz hnyouv mun nyei nor, yie caux ninh gorngv waac mv duqv lauh, yie lorz jauv simv pien mingh. Mv baac sienx fim dorh mbuo dingc hnyouv. Dongh mv norm qangx naaiv mbuo dingc hnyouv zoux haaix nyungc? Aeqv, yiem biauv dongh oix daaih nyei ziangh hoc mbuo sienx fim tengx mbuo dingc hnyouv. Mbuo yiem naaiv wuic, yie hiuv duqv gorngv maaih deix ndau wuov yiem wuic mv dorng, oix zuqc nzuonx. Maaih deix yiem wuic dorng mingh mv baac yiem mv taux hmuangx aeqv, oix zuqc nzuonx. Maaih deix meih mbuo nyei sienx fim dingc hnyouv gorngv, mv gunv hnangv nor yie taux naaiv daaih, yie oix yiem taux dorng mingh cingx daaih nzuonx. Naaiv benx meih mbuo haih dingc hnyouv nyei jauv. Mbuo haih dingc hnyouv yietc nzunc zoux duqv yietc nyungc hnangv, mv haih mingh camv nyungc. Mbuo yiem biauv, mbuo dingc hnyouv yiem wuov mi'aqv. Mbuo dingc hnyouv daaih naaiv, mbuo daaih naaiv mi'aqv. Mv haih aengx daaih dangh naaiv, aengx nzuonx dangh wuov, aengx daaih naaiv naaic, ninh mv haih duqv. Dingc hnyouv nyei jauv dorh mbuo zoux nyei sic, dorh mbuo gorngv nyei waac, dorh mbuo hnamv nyei jauv, yiem mbuo dingc hnyouv nyei jauv naaic se benx mbuo nyei sienx fim. Se gorngv i hmuangv mv horpc jaax, maaih dauh oix daaih, maaih dauh mv daaih, aav dangh ninh daaih nzaeng mingh nzaeng daaih, mv duqv daaih aqv. A'hmuangx nyei hnoi hmuangx yie caux dauh muoc gorngv waac, ninh heuc daaih caux yie gorngv waac yiem điện thoại. Ninh gorngv mbuox yie, ninh zoux duqv zingh nyeic nzueic nyei, zoux duqv zingh nyeic nzueic nyei bun mienh muoz dorh daaih bun yie mbuo i hmuangv. Caux ninh gorngv waac, ninh gorngv, yie oix mingh gau, fin-saeng aac, yie hiuv duqv fienx liuz yie ceuv oix mingh gau, mv baac yie nyei mienh jangc mv kangv mingh. Liuz ninh gorngv taux ninh mienh jangc nyei ziangh maengc hnangv haaix nor haaix nor. Weic sienx fim mv doix hnangv, auv oix daaih gau, mbenc hnyouv, mbenc sin, mbenc lingh wuonh oix daaih, nqox mv guen mv goux nyei, mv jorm mv namx nyei, aeqv, zoux bun auv hnyouv mun gau, oix daaih buangh mienh muoz yaac mv duqv daaih. Weic sienx fim maiv doix, dingc hnyouv nyei jauv mv doix, liuz maeqv jienv bun mbuo mv haih zoux dongh wuov dongh dingc hnyouv nyei jauv. Sienx fim haih ceix jaa caux hmuangv doic longx faaux fai caeqv njiec. Mbuo nyei sienx fim benx hnyouv qaqv tengx mbuo, ceix mbuo faaux fai haih caeqv mbuo njiec. Laaix sienx fim mv doix, maaih mienh guangc doic, longc daaih mingh i ziex hnoi mingh mv duqv aqv. Laaix sienx fim mv doix maaih mborqv nyei jauv camv gau. Yie mingh Taiv deic maaih dauh dorc nor, ninh gengh gorngv zingh ginx bun yie muangx taux ninh nyei siemv-zingh. Ninh gorngv ninh sienx Tin-Hungh daaih ninh nyei nqox mv sienx. Ninh oix mingh zoux leiz-baaix oix zuqc bingx jienv mingh. Se gorngv ninh bingx jienv nzuonx taux biauv, ninh nyei nqox hiuv duqv gorngv ninh mingh zoux leiz-baaix nor, zaux-ndiqv yaac zuqc siouc, ba'juonh yaac zuqc siouc, ndiangx-ndonx yaac zuqc siouc. Maaih deix nzuonx daaih bingx maiv jienv, zuqc ninh nyei nqox mborqv king ga'ndiev ndau mingh, nanv jienv mba'biei-ndaauv tor gan jienv naaic ndau wuov nyei biauv cuotv. Maaih nzunc nor ninh nyei nqox mborqv ninh, longc ndiangx-ndonx mborqv ninh, ninh dorh buoz torngv ninh nyei mbungv nauv nzengc. M'nqorngv nziaamv siqv nzengc, buoz mbungv nauv nzengc. Weic haaix diuc? Weic sienx fim maiv doix. Sienx fim nyei jauv za'gengh benx mbuo longc jienv haic nyei gorn-ndoqv. Hnangv naaic, dongh wuov mv gaengh sienx nyei mienh oix zuqc faix fim ndaangc mbuo dingc hnyouv dorng jaa. Mbuo dingc hnyouv dorng jaa caux mbuo nyei auv mbuo nyei nqox, longc jienv haic bun mbuo. Ih jaax hnoi mienh lunx mienh dingc hnyouv dorng jaa nyei jauv mv zeiz lorz sienx fim ndaangc, lorz hmien fangx mangc gaax nzueic fai mv nzueic. Kungx mangc hmien fangx hnangv nzueic fai mv nzueic. Hmien fangx nzueic nyei, gu'nyuoz hnyouv yaac aav yaac mv nzueic fai hlopv gau buangv nzengc waaic nyei jauv, mbuo yaac mv gunv taux naaic. Kungx mangc wuov norm hmien fangx. Meiv Guoqv nor mangc sin-pei. Meiv Guoqv gauh camv, Meiv Guoqv nyei janx ndau wuov oix lorz cai-doix nor gauh camv ndau mangc sin-pei. Mangc gaax huov dauh m'jangc dorn nyei sin-pei hnangv haaix nor, m'sieqv dorn sin-pei hnangv haaix nor, sung nyei fai, mv sung fai, dauh baav yaac hnangv nor sung nyei njiec, dauh baav yaac hnangv nor, hnangv nor. M'sieqv dorn maaih gu'nguaaz nor, nduoh hlaax nyieqc yungz aqv. M'jangc dorn maaih gu'nguaaz mbu'ziex hnyangx yaac daaih duqc duqc maiv yungz. Mangc naaic, maaih dauh baav lueic nduov nyei mv haih nyiex gu'nguaaz nor, se ninh mbuo mangc gaax haaix dauh nyei gu'kuotv gauh njiux deix, zueiz gu'nguaaz zueiz jienv wuov jienv nyei liuz mv zuqc longc zorng puix puix, lorz naaic nyungc mienh. Maaih deix gengh hnangv nor, maaih deix m'jangc dorn ninh mbuo lorz auv lorz nqox naaic ninh mbuo samx mv mangc buonv-sin, gauh horpc hnyouv fai mv horpc hnyouv. Maaih deix yaac oix la'kuotv nduov wuov baengh nyei yuonh nyei, maaih deix oix la'kuotv mbong mbong nyei, gengh duqc duqc nyei cuotv daaih hlo gau. Maaih deix oix nduov wuov mienh yangh jauv nduov yangh daaih sung nyei, horpc nyei. Maaih deix oix mienh yangh jauv daaih fengx deix gu'kuotv njiux deix, njiux deix, njiux deix. Hnangv nor ninh gorngv yaauc haic aqv. Dauh mienh naaic haih njiux gu'kuotv yaauc dingc aqv. Ninh mbuo lorz hnangv nor. Yiem naaiv nyei mienh, yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih ziex dauh, meih mbuo nyei auv naaic mv zeiz mbuo ganh mingh lorz lorz nuqv nuqv ginv daaih, o, yie oix longc dauh, oix longc dauh. Mbuo mv duqv nuqv, mbuo mv duqv ginv. Yie nungx m'zing hnangv, o, taux auv taux biauv daaih loh. Naaic meih orqc, meih yie nyei auv orqc, mbuo liemh mv duqv ginv. Ih hnoi maaih ziex dauh buatc auv zungv sin zinc aqv, hiuv duqv haaix nor zoux. Sung buoz mingh taux, mv gaengh taux fatv deix auv nyanc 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 deix luotv daaih. Weic zuqc mv duqv seix jiex mueiz, mv hiuv duqv, buatc daauh nzunc hnangv, hnangv wuov Aa^ndam nor oc. Tin-Hungh zeix nduov wuov zorqv ninh bueix njormh mienh, zorqv ninh la'saengx mbungv zeix nduov wuov Haawaa daaih. Ninh nungx m'zing daaih njiec nziev mangc, Yuv, naaic meih orqc. Mangc ga'naaiv ndongc naaic nyei nzueic hnangv, ndiangx-guaa nyoic nyoic nyatv nyatv nyei. Yie ganh mv maaih, mv baac meih naaic Tin-Hungh gengh zeix dingh nzueic dingc aqv, ndiangx-guaa zuoqc nzengc aqv, ninh siangx yuz nyei. Maaih deix mbuo hnangv nor, yiem naaiv nyei mienh naaic, nduov wuov, maengc longx haic oc meih mbuo. Duqv domh mienh diex maac ong-gux lorz ziangx auv daaih bun jienv mbuo, yie bueix njormh nyie daaih hnangv buatc mbuo nyei Ewaa yiem jienv wuov zuov jienv mbuo naaic longx dingc aqv. Yie nor, yie ganh saeng nziouv, yie ganh mingh lorz. Yie saeng nziouv laaix nyei ong. Laaix nyei ong ndouh saaix yie. Yie duqv 10 lengh hnyangx, 12 13 hnyangx mv bei. Yiem yie mbuo biaux deic-bung taux Taiv deic daaih liuz nor, yiem jienv wuov biaux deic-bung nyei dorngx, nduov zoux houh saeng wuov deix, lungh muonz hmuangx deix aqv, nanv jienv dienx tongh mingh nziaauc sieqv. Yie yaac jomc dienx tongh yaac maaiz mv jiex nanv. Mbuo buov biaaix mingh yaac mv zuangv. Buov biaaix nanv jienv mingh yaac mv zuangv, yietc deix naaic maiv haih zoux. Mv baac maaih muonz nor nyei ong gorngv, Aav, deic-bung mienh nyei lomh miu naaic haih mingh ngaatc nauz nyei. Mbuo mv biangh lomh miu aeqv, nyutc nyutc nor nzauc gorn hnangv. Laangz zaangc nauz camv gau yaac maiv baac zeiz mingh ngaatc nauz. Yie mangc buatc, haiv mbuo mv yungz, mv maaih lomh miu niaa. Nyei ong yaac hnangv nor gorngv orqc. Yie mv mengh baeqc. Yie mv mengh baeqc joux waac. Nqa'haav naaic mingh naaic daaih nduov gorngv, Gu'nyuoz sin aah, meih ndongc naaic hngongx? Meih nyei ong gorngv meih naaic hngongx haic, hnangv mingh nziaauc sieqv aeqv. Yie hnyouv ih zanc hnamv aqv, Ong aac, wuov deix yie zoux bun meih mangc. Wuov deix yie zoux bun ong mangc. Mv dauh lomh miu nyuc naaiv ninh mv zeiz yietc liuz nyuc lorqc. Yie saeng nziouv laaix nyei ong ndouh saaix yie. Nyei auv naaic mv zeiz domh mienh diex maac lorz daaih, yie ganh mingh lorz daaih. Ndau wuov nyei ndaangc yie oix mingh lorz auv nor, yie mbuox ziangx wuov norm laangz mienh. Yie mbuox ziangx ninh mbuo, yiem mbuo norm laangz naaic, yie haiz gorngv mbuo norm laangz maaih sieqv nzueic, norm mungv maaih sieqv nzueic nyei, mv baac maaih deix naaic gorngv waac-cou henv gau, kuanv tien henv haic. Hnangv naaic nor yie ndau wuov nyei, yie oix zuqc mbuox meih tengx yie zimh lorz. Yie lorz nyei sieqv naaic, da'yietv, Sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc benx sienx Tin-Hungh mienh. Da'nyeic, haih zouv lai-hnaangx, weic zuqc yie ga'naaiv lueic, yie mv haih zouv lai-hnaangx, yie qiemx zuqc auv zouv lai-hnaangx bun yie naqv, o, bun yie nyanc. Yie qiemx zuqc auv naaic. Da'yietv sienx Tin-Hungh, da'nyeic haih zouv lai-hnaangx. Da'faam daaih mv gorngv waac-cou, mv gorngv waac-zaanc, buo nyungc hnangv. Yie nyei doic zoux jiez gorn lorz aqv. Nqa'haav ninh gorngv, Maaih dauh nor, maaih dauh nor oc. Ninh nyei mbuox heuc Goiv Fuqv. Duqv norm mbuox daqv. Mv baac mv buatc jiex mienh, mv hiuv duqv hnangv haaix nor. Nqa'haav mingh taux laangz liuz, ziouc jiez gorn zimh lorz jienv mingh aqv. Zimh lorz jienv mingh aqv. Maaih gouv ndaauv nyei, mv baac mbuo mv gorngv, gorngv mbuox naaiv hnangv, weic zuqc naaiv benx zinh ndaangc ndo wuov yie ganh saeng nyei ziangh hoc ganh mingh saau lorz auv. Mbuo deix ziangh horngh nor maah, mbuo naaiv ndo wuov jiex Taiv-Guoqv nyei ndo wuov m'jangc dorn ziangh horngh, zuov domh mienh diex maac lorz daaih bun mbuo ziangh horngh. Mbuo gorngv ndo wuov nyei houh saeng naaic, yie mv hiuv duqv gorngv dongh haaix norm qangx zoux bun mbuo saeng. Mbuo mv zuqc houx nyei ziangh hoc, benx fu'jueiv nyei ziangh hoc aeqv, mv hiuv duqv saeng fai? Yie jienv benx domh mienh daaih, mbuo hiuv duqv zuqc houx, hiuv duqv nyaiv nor maah orqc. Mbuo hiuv duqv nyaiv zuqc jienv houx nzunc nor, naaiv taux saeng nyei ziangh hoc niaa. Fu'jueiv mv gaengh haih hiuv duqv zuqc houx nyei ziangh hoc oc. Meih mangc yie nyei yaac mangc duqv, meih muoqv nyei yaac muoqv duqv. Mbuo hiuv duqv yie nyei zinh ndaangc yie nyei gouv hnangv haaix nor loh. Hiuv duqv nyaiv daux, zorqv houx zuqv jienv aqv. Nzunc naaiv jiez gorn hoqc saeng aqv, wuov zuqc ganh nyungc saeng mi'aqv. Maaih deix saeng duqv ziangh horngh nyei, mv baac maaih deix benx maaih gouv saeng, gengh saeng jiex ndaangc mingh. Hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv maaih haaix nyungc eix leiz? Naaiv dongh ndo wuov jiez gorn nyei waac naaic, jangx duqv nyei fai? Jiez gorn nyei waac naaic, yie naaic gaax mbuo, hmuangv doic nyei gorn-ndoqv se maaih haaix nyungc eix leiz? Liuz ih zanc yie dorh mbuo dau deix waac, dongh yie dorh mbuo naaic wuov deix biei joux waac wuov, mbuo jiez gorn wuov, ih zanc yie njaaux nyei jauv yie dorh mbuo mingh dau taux deix waac. Wuonv yiem sienx fim caux zeix maanc muotc nyei Ziouv. Wuonv nyei gorn-ndoqv se oix zuqc maaih wuonv nyei sienx fim caux zeix maanc muotc nyei Ziouv, se benx mbuo juangc sienx fim nyei mienh. Se gorngv mbuo nyei sieqv, yie mbuox mbuo, yie tov mbuox mbuo gorngv, meih mbuo nyei dorn, meih mbuo nyei sieqv, mingh lorz buatc mv gaengh sienx nyei mienh, meih mbuo gengh oix zuqc maaih wuonv nyei yietc nyeic, maaih wuonv nyei gapv-jaaix tengx ninh mbuo dingc hnyouv. Se gorngv hnamv daaih mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv mingh longc maiv sienx nyei mienh, ndongc haaix zungv ndo wuov haih cuotv Ziouv, haih maiv ndo wuov buoqc zaangc Tin-Hungh aqv nor, yie hnamv daaih meih mbuo gengh oix zuqc maaih wuonv nyei gapv-jaaix. Gengh oix zuqc ndo wuov maaih yietc nyeic nyei dingc bun ninh mbuo. Yie nyei youh diex yietc dauh, ninh bungx sieqv, ninh bungx sieqv bun mv gaengh sienx nyei mienh. Yie jiex ndaangc mbuox ziangx ninh, Youh diex aac, yie mbuox meih oc, yie mv haih ndo wuov caux meih mingh nyanc hnaangx. Se gorngv meih bungx sieqv bun mv sienx nyei mienh, meih mbenc hnaangx nyei ziangh hoc wuov, yie mv haih caux meih mingh nyanc oc. Yie hnamv meih, yie taaih meih nyei, meih benx yie nyei youh diex, mbuo nyei cien nyei jauv mv tiuv. Mv baac yie mv haih maaih buonc caux jienv meih fungx meih nyei sieqv bieqc mienv nyei muonh-nyieqc liuz setv mueiz daaih, ninh haih mv duqv njoux nor, yie nyei buoz maaih nziaamv, yie nyei buoz maaih buonc dorngc. Yie laengz mv caux jienv maaih buonc dorngc. Mbuo ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih maaih deix mbuo nyei dorn mbuo sieqv mingh lorz buatc mv sienx nyei mienh. Meih mbuo oix zuqc caux ninh mbuo caangh laangh longx-longx nyei. Setv mueiz daaih meih mbuo njaaux nzengc gorngv nzengc ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo ganh dingc hnyouv nor, wuov nzunc meih mbuo nyei buoz nzengc mi'aqv, meih mbuo nyei buoz njaaux sung mi'aqv. Ninh mbuo ganh dingc hnyouv mingh longc taux mv sienx nyei mienh nor, maaih haaix nyungc aeqv, ndo wuov nyei mv guaix taux meih mbuo, domh mienh nyei gong mbuo zoux ziangx mi'aqv. Mv baac dongh wuov faix nyei ziangh hoc oix zuqc njaaux. Dongh wuov ninh mbuo mv gaengh ndo wuov mingh lorz buatc jiex zei auv jiex zei nqox, mv gaengh ndo wuov nyei hnamv taux dorng jaa nyei wuov, naaic benx meih mbuo nyei gong. Ndorm muonz meih mbuo oix zuqc njaaux bun ninh mbuo nziouv nziouv nyei hiuv. Fin-saeng oix zuqc zunh doz camv-camv nyei bun taux ndo wuov mienh lunx mienh, dongh mv gaengh dorng jaa nyei mienh, hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zaangv ganh, haaix nor fioux ganh cing-nzengc, lengc jeiv nyei yiem dorng jaa nyei jauv. Mv maaih haaix doix mienh dorng jaa daaih i hmuangv mv juangc sienx fim haih mingh duqv lauh ndaauv naaic, maiv maaih. La'guaih doh, la'guaih diev jienv hnangv, za'gengh maaih orn-lorqc hnyouv yiem dorng jaa naaic maiv maaih. Hnangv naaic oix zuqc maaih wuonv yiem sienx fim, oix zuqc maaih wuonv yiem ganh hnamv nyei jauv, hnyouv oix, eix leiz, fiem-fingx caux dingc hnyouv nyei jauv. Naaiv yietc nyungc i hmuangv nzaeng jaax nyei jauv ninh yiem bieqc naaiv. Hnamv nyei jauv, i hmuangv gu'nyuoz naaic hnamv mv fih hnangv. Hnamv mv fih hnangv. Dorng jaa ndongc haaix lauh mv baac maaih ziex nyungc hnamv mv fih hnangv. Nqox oix yietc nyungc, auv oix ganh nyungc. Liuz aqv, weic hnamv mv fih hnangv nyei jauv yaac haih benx sic, yaac haih benx sic. Liuz aqv, hnyouv oix, hnyouv oix fih hnangv nyei. Maaih deix auv oix ganh nyungc, maaih deix nqox oix ganh nyungc. Nyungc baav nor meih ei deix yie, yie ei deix meih duqv nyei. Mv baac nyungc baav nor, nziex maaih dauh oix zuqc nzaeng hingh, maaih dauh oix zuqc nyiemc suei. Cingx daaih haih mingh duqv, mv baac kungx daan hnyouv oix hnangv mv fih hnangv nor, ziouc haih maaih leih nyei jauv nyei. Caux yie zoux gong doic maaih i hmuangv nor, ninh mbuo doqc sou caux yie juangc yietc norm domh horqc dorngh doqc sou cuotv daaih. Liuz ninh nyei nqox yaac benx, naaiv se benx Meiv-Guoqv nyei janx. Ninh nyei nqox yaac ziangh duqv longx ziangh duqv nzueic, ninh auv yaac ziangh duqv longx ziangh duqv nzueic gau. I hmuangv njaaux sou longx gau. Ndo wuov nyei yaac zuoqc caux yie benx doic, zuoqc caux mienh camv, gengh benx mbuo mangc nor benx kuv mienh. Dorng jaa daaih mv gaengh lauh. Ninh nyei auv oix longc fu'jueiv, ninh auv hnamv haic fu'jueiv, weic zuqc ninh auv njaaux ndau fu'jueiv faix wuov baan. Ninh nyei nqox gorngv, Maiv haih, mbuo maiv haih longc fu'jueiv. Yie longc fu'jueiv daaih, ninh maaih ziex nyungc la'nyauv nyei jauv. Fu'jueiv aengx ndo wuov baeng mbuo nyei ziangh hoc aengx nyauv mbuo i hmuangv, maiv haih duqv ndo wuov sung nyei mingh naaiv mingh wuov. Yaac fu'jueiv yaac aengx zoux bun mbuo oix zuqc maaih gong, oix zuqc yienc suangh beu, zuqc goux fu'jueiv, dorh fu'jueiv naaic la'nyauv haic nyei gong. Ninh nyei nqox mv kangv longc fu'jueiv, mv baac ninh auv hnamv haic fu'jueiv, oix longc fu'jueiv. I hmuangv nzaeng mingh nzaeng daaih, nzaeng mingh nzaeng daaih, meih yaac mv laengz ziouc yie, yie yaac mv laengz ziouc meih. Hnangv naaic se meih ganh mingh bung, yie ganh mingh bung aqv. Guangc doic mi'aqv. Maiv haaix nyungc nzaeng, maiv haaix nyungc hienx, maiv haaix nyungc hlo nyei jauv, kungx hnyouv oix. Ninh mbuo nyei hnyouv oix mv fih hnangv hnangv. Kungx hnyouv oix mv fih hnangv hnangv. Leih doic mi'aqv. Mbuo gorngv taux mv deix jauv naaiv ninh benx zien sic, mv zeiz bun taux doix-doix mienh, mv baac benx zien sic bun taux ziex doix mienh. Maaih deix benx eix leiz, dauh baav nyei eix leiz yaac ndo wuov nyei ganh nyungc. Maaih deix ndo wuov cou deix, maaih deix muonc deix, eix leiz fiem-fingx. Se gorngv nqox nyei fiem-fingx ba'laqc cou haic, ndo wuov gorngv waac maiv hiuv duqv nyaiv, ndo wuov nyei nyanc liuz ga'naaiv, nyanc liuz lai-hnaangx yaac mv goux ganh, guangc jienv wuov bun auv fioux, ndo wuov nyei mv fiouv-zengv, la'hlopv. Mv deix yaac ninh nyei fiem-fingx naaic, coqv hoqc nor, ndo wuov buangh benx ciex dorn houh saeng nyei ziangh hoc, a'mangc nyei dorngx naaic mbuo gem jienv bingx jienv. Dih hnoi mbuo yietv longc jienv doic liuz aeqv, a'mangc nyei jauv jiez gorn mbiaangx yangh cuotv aqv, jiez gorn baetv cuotv aqv. Yietv cuotv lauh ndaauv nor, auv nyunc mv duqv nqox, nqox nyunc mv duqv auv nyei eix leiz, nyunc mv duqv auv nyei fiem-fingx aqv. Jiez gorn maaih fih nzaeng aqv. Jiez gorn maaih ndo wuov mv oix doic nyei jauv aqv, maaih la'ngopv nyei jauv aqv. Yiem hnyouv maaih nqemh aqv. Yiem hnyouv ziouc jiez gorn dorh mbuo nyei auv mbuo nyei nqox mingh beiv beiv ganh dauh aqv. Ganh dauh nyei nqox zungv hnangv meih naaic, meih naaic fungc ndongc naaic nyei waaic, ndongc naaic nyei lueic, ndongc naaic nyei ndo wuov nyei mv liuc leiz gong, ziouc hnyouv mbiouh aqv. Buatc mbuo nyei nqox maiv jaax-zinh aqv. Ganh dauh nyei nqox ziangh horngh nyei, njiec qaqv zoux gong zoux ndo wuov nyei ceix hmuangv doic ni, mbuo nyei hnyouv ziouc jiez gorn mbiouh aqv. Za'naaic buatc mbuo nyei nqox jaax-zinh aiv jienv, aiv jienv, aiv jienv njiec. Liuz mbuo nyei hnyouv qaqv zoqc jienv, zoqc jienv njiec bun nqox, yaac haih benx auv fih hnangv nyei. Ndo wuov nyei, auv nyei eix leiz maaih deix ndo wuov nyei zoux daaih bun nqox nyunc mv duqv, zipv mv duqv. Lauh deix ngunc doic aqv. Meih ngunc yie, yie ngunc meih aqv. Daan eix leiz fiem-fingx mv doix, caux dingc hnyouv nyei jauv mv doix hnangv, gaux duqv bun i hmuangv ziangh seix nyei nzaeng mv dingh aqv. Hnangv naaic mbuo mangc taux mv deix naaiv ninh benx ndo wuov gorn-ndoqv benx yietc nyeic yiem mbuo ndorm muonz nyei ziangh maengc. Hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, wuonv yiem cai-doix nyei jiu tong, yiem maaih taaih ginx bun doic, ndo wuov nyei bieqc hnyouv taux hnamv nyei jauv, maaih hnamv bun doic caux bieqc hnyouv doic, Jiu tong naaiv maiv zeiz hungh hec. Jiu daan jiu tong naaiv ninh mbuo koi ziex norm domh horqc dorngh. Kungx njaaux taux jiu tong nyei jauv hnangv, maiv njaaux taux haaix nyungc aqv, mv gorngv ganh nyungc aqv. Kungx njaaux taux jiu tong. Daan jiu tong nyei sou naaiv maaih ziex baeqv ziex cin norm sou-lamz, maaih ziex baeqv ziex cin waanc buonv sou gorngv taux jiu tong, jiu tong, jiu tong, jiu tong. I hmuangv nyei jiu tong, domh mienh caux fu'jueiv nyei jiu tong, jiu tong caux laangz zaangc mienh, jiu tong yiem zoux gong nyei dorngx, jiu tong yiem jiu-baang, jiu tong caux hungh jaa, maaih ziex yiemc nyei gorngv taux jiu tong nyei jauv. Daan jiu tong nyei jauv mv bieqc hnyouv doic fai mv fih hnangv liuz aeqv, peux mi'aqv. Hungh hec bieqc hnyouv taux jiu tong, hnangv yie oix heuc mingh caux ndo wuov Lai Jiem fin-saeng gorngv waac. Liuz aeqv, ninh nyei soux naaic yie coqv duqv zuqc nyei, mv baac yie peux yietc norm ninh nyei soux hnangv. Ziangx mi'aqv. Yie ziangh hnoi nyei heuc hmuangx, ninh yaac mv duqv zipv, ninh yaac mv duqv haiz, yie yaac heuc mv taux aqv. Jiu tong ndongc naaic nyei longc jienv. Daan jiu tong hnangv, mbuo ganh zungv oix zuqc koi yietc norm wuic, lengc jeiv nyei ganh norm wuic gorngv taux i hmuangv jiu tong nyei jauv. Oix zuqc ganh maaih ganh ca'lengc nyei wuic haih duqv gorngv muonc bieqc naaiv. Liuz mbuo haih saauv taux m'jangc dorn yietc hnoi ninh longc mbu'ziex baeqv mbu'ziex cin joux waac, m'sieqv dorn ninh longc mbu'ziex baeqv mbu'ziex cin joux waac. Ninh nyei nqorngv-famv yietc hnoi naaic ninh buih mbu'ziex nzunc hnamv taux haaix nyungc, m'jangc dorn ninh buih ninh hnamv taux haaix nyungc, ninh eix duqv haaix nyungc, haaix nyungc zoux bun ninh maaih hnyouv qaqv, haaix nyungc zoux bun ninh nyei qaqv ndortv njiec. Hnangv naaic mbuo zungv corc zeiz maaih camv nyei gorngv taux mbuo jiu tong nyei jauv. Wuonv yiem maaih kuv nyungc zeiv caux longx nyei jiu tong. Hmuangv doic nyei gorn-ndoqv oix wuonv naaic oix zuqc maaih, gengh maaih longx nyei jiu tong. Maaih haaix nyungc nqox haih bungx duqv laangc mbuox auv, auv haih bungx duqv laangc mbuox nqox. Meih maaih haaix nyungc meih yaac oix zuqc gem yie, yie maaih haaix nyungc yie zuqc gem meih. Meih maaih haaix nyungc oix zuqc mbungh yie, yie maaih haaix nyungc oix zuqc mbungh meih nor, bun cing gorngv mbuo maaih jiu tong nyei sic mi'aqv. Yiem naaiv gu'nyuoz mv zeiz dauh dauh bungx laangc koi nzengc meih mbuo nyei hnyouv bun meih mbuo nyei auv, bun meih mbuo nyei nqox. Yie hiuv nyei. Yiem naaiv gu'nyuoz mv zeiz dauh dauh zueiz jienv gengh bungx laangc nyei, dongh meih maaih yiem hnyouv nyei sic wuov, meih gengh haih bungx duqv laangc, haih koi daaih mbuox nzengc meih nyei auv, mbuox nzengc meih nyei nqox, maaih ziex dauh zoux mv duqv. Meih mbuo zueiz naaiv nyei mienh maaih ziex dauh maaih ziex nyungc meih mbuo mv haih koi daaih mbuox nzengc meih nyei auv, meih nyei nqox mv duqv. Ndongc haaix meih mbuo zungv maaih nyungc baav meih mbuo zungv mv haih mbuox mv duqv mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox. Hnangv naaic bun cing gorngv jiu tong nyei jauv ninh maiv zaqc mi'aqv, ninh mingh camv-bung camv-louc mi'aqv. Maaih deix mbuox duqv nzengc haeqv meih nyei auv haih ndo wuov nyei njaaux faan nyei. Weic zuqc hnangv nor nor meih siou duqv ndongc naaic camv, meih gengh ndongc naaic nor, meih gengh hnangv nor zoux, meih gengh hnangv nor hnamv nor, maaih ziex nyungc mbuo zungv mbuox mv duqv mbuo nyei auv mbuo nyei nqox. Maaih ziex nyungc mbuo zanx jienv yiem hnyouv wuov, meih mbuo zungv mv haih gorngv, gorngv mv cuotv. Se gorngv i hmuangv maaih sic daaih buangh yie nor, yie zaah taux ninh nyei, zaah taux auv wuov dauh ndaangc, naaic taux auv nyei jauv, zorqv ninh nyei jauv-louc naaic. Dongh haaix nyungc meih nyei nqox zoux daaih meih a'hneiv meih zipv duqv wuov, fiev fiev jienv. Haaix nyungc meih nyei auv zoux daaih meih zipv mv duqv, zoux ngunc meih fai meih mbuoqc mv duqv wuov, fiev fiev jienv. Zorqv auv caux nqox nyei daaih mbaih mangc, gengh maaih camv gau ziex norm dorngx peux. Ziex norm dorngx peux. Wuonv nyei gorn-ndoqv, wuonv se wuonv horpc zuqc wuonv yiem yietc nyeic nyei dorh, yietc nyeic nyei ziux goux caux yietc nyeic nyei zorng-mbenc ganh nyei hmuangv doic. Mv deix waac maaih ziex norm dorngx hniev nyei. Maaih yietc nyeic nyei dorh. Hnangv haaix nor dorh mbuo nyei hmuangv doic? Meih dorh meih nyei hmuangv doic mingh haaix? Ndorm muonz meih mbenc meih nyei hmuangv doic, dorh meih nyei hmuangv doic zoux haaix nyungc? Ndorm muonz meih mbenc meih nyei hmuangv doic hnamv haaix nyungc, corngh haaix nyungc, zimh lorz haaix nyungc? Ziux goux. Meih gengh maaih hnyouv za'gengh ziux goux meih nyei hmuangv doic nyei fai? Zorng-mbenc. Meih zorng-mbenc bun meih nyei fu'jueiv nyei fai? Maaih ziex dauh kungx zorng-mbenc ganh hnangv. Ndorm cin daaih mbenc ganh, mbenc ganh hnangv. Zouv ziangx lai hnaangx zueiz jienv ndo wuov.